Hello friends, once again welcome to my video. Aji yate ami ekta mati loi kena ase, etu mati apni khan ke olop dekhai dibo aru etu video te para ami etu mati laga details khan aru connection road kinika ase etu khan bi apni khan ke dekhai dibo. Etu karne morom para last tak sai dibi aru interested manu khan tu ami number dibo, tate call kuribi koi kena etu bi janai di ase. To etu rasta tu etu tu ura DJP ja laga rasta ase aru etu Tinali Bazar, Tinali Bazar bi kobole pare. Aru etu Vidima village tu left side te ase, etu right side te Vidima village thik up hoi kena right turn te just 1 minute aha time te ase. Aru etu itya etu ghor bana tu etu prayer center bana ase koi kena aru etu bi janai di ase. To mati tu enika ase, ete tin pura mati ase, tin pura te ete para start kuribo de, etu pillar para jai kena etu bitor te ase, enika bitor tok tu sob nadekhabo kile koile video bi bishi lamba hoi jabo, etu karne ene shortly ete rasta para he etu dekhai dibo. To iphale last phale tu etu pillar ase, ami etu last phale para tate phale jabole ase. Etu pillar para jai kena u phale laga tate laga pillar, first pillar te jai kena punchibole tu around 600 feet. Etu road touch tu around 600 feet ase. Aru etu laga bitor te khuri khan tu 1 up, 1 aru 2 up eneka bi bishi ase koi kena etu bi apni khan ke dekhai di ase. Itya etu ami etu rasta touch para eneka dekhai kena jabo. Etu tu 3 up bi hobole pare. Aru etu ete bali post tu bishi ase. Khuri bi tera beka eneka tu nai de. Sob sida sida ase. Etu olop dikhai dibo. Mati khuri utu wala tu bishi dangor ase. Ete mati tin pura ase. Square feet te 150 rupees square feet. Etu mati pura plain ase. To moikhan tu etu mati tu ek bar para bikri kuribole mon, ete bak sak nakuri kena once para etu mati etu tu once para bikri kuribo koi kena etu bi aru janai di ase ekbar. To enika ase. Ete mati tin pura te khuri sob jaga te.